Nagaland 28 Koridang Assembly Constituency laga ex candidate T Chalukumba Ao kun Chungtia Busti pra ase. Tai pra aji Hornbill TV ke tai laga concerned jaga opor te jhamela kunuba thakia aro chinta thakia kunuba mamla opor khota kurishe. IB report ekta sabo. Welcome to Hornbill TV. Aru aji moi ase Mokokchung district te, aru mokhan logote aji Hornbill TV te connect hobo renowned person from Mokokchung district, kun Chalukumba Ao ase. Most of the public taike jani thakibo. Aji sir logote mokhan ekta very important matter opote discuss koribole pahunchise. To aji laga program laga objective ki ase, sir logote moi jabo. Sir, kineka apni laga mon te ekta bhabna aru current situation Nagaland laga aji laga date te economic hobi, political hobi aru any other social, ki apni laga program aji ki karne apni ki kobole mon ase? Moi etu kobole mon ase ke ami Ao manu ase, Chungtia pra ase, khali Chungtia nohoi kena customary law pra ki kore, election bi hoi thake, tate clash ekta ase, moi laga eni bhabana ekta koi sabole mon ase ami. Acha. For example, last election, February te loa tu moi bi GTO candidate jaise. Tate Chungtia bosti te manu bi morai dise, hala hala bishi ulaise. Moi actually consensus candidate ekta, sipai ekta thakise. To moi koise ki to election, Indian election under the constitution, it is not so. Etu enaka nohobo lage. Koi kena ami etu consensus candidate quash kuri dise, court punchai kena, High Court pra quash kuri dise on 13 December last year, 2022. To tate pra soro ro jhamela bishi ulai ulai kena manu bi ekta morai dise. Etia ki hoi ase ke, moikhan bosti pra aru moi bi for life, whole life khitai dise. Bole ami news te paise, moi logo khobor eku aha nai etia tak. To etu to Mokokchung district te more than 100 villages. Tate bosti laga customary law he cholabo koile kinaka thakibo? Sob bosti manu alag alag hoi jabo etu. Etu impossible koi kena moi etu court case ekta lagai dise de. Result tu jaldi hoi jabo. Very soon something will happen. To moi life pra, ami yai, eku nohoi, moi tu koima thaki hoile bi etu name nai koina moi likhai dise. Etu kinaka etu result hulaise koile, June 30 te meeting hoise to. Photo meeting koi kena. Moi khan etu photo meeting mane certain age group. To tai khan bosti te wise men sob ase. Sob manu jama hoina decision loa to basing on what? Actually, lawyer khan bi bishi ase. Ami tu lawyer bi nohoi, hoile bi common sense ekta ase ki sob manu freedom of expression. Aro supaliba mane traditional values, customary laws. Tate moi galti koi ase, ami tu najani to. Except consensus candidate tu moi hatai dise, quash kuri dise High Court pra. Tate na ki bhabi ase. To moi tu bhabi ase ki under Indian Constitution, I can go and live in Chungtia. I can go to Calcutta, Delhi, Jalukie, for example, Dimapur, anywhere I can stay. That is my stand. And then ultimately, law will also see the same thing. So, Chungtia cannot be different. Chungtia alag hobo nalage tate. So, especially Ao area te moi etia Chungtia la kotha koi ase, moi Chungtia bosti ase, hoile bi Ao area bishi jaga te etu consensus candidate exercise kuri ase te. Etu pra rightful candidate ahi kena tate assembly te bohibo nwara bi ase. For example, choto bosti manu khan, kunuba toh ekdum brilliant, social thinking, social leader khan thakibo toh. They have no chance under this system. Etu tate ami etia olop rebel kuri ase ki etu nohobo lage koa. Moikhan bhabi ase, moikhan bosti te bi legal advisor khan bi ase, ki ki ase, to advise the council, village council. To Article 371A laga bishi kotha koi ase. Article 371 te except clause 4, land, transfer of land and its resources. Dusra to ki religious practices enekai hobo lagibo, thiki ase, social practice etu hobo lagibo, eneka bishi ase, that is one thing. Hoile bi Article 371A aru fundamental rights under the Indian Constitution is topmost, supreme. So, aru Village and Area Council Act bi ahi ase. Tate sob milai kena to, I think village also, whether it's Chungtia or any other village for that matter, we have to follow this system. 2021 te moikhan census meeting, mane village population sob jama na meeting hua time te ami koi dise ki, I think the world will not come to our system. Rather, we, our moikhan bosti he dunia logot jabo lage. India hobi, foreign country hobi, hoile bi, rather we have to follow the system, not the system will come to us. Eneka bi koi dise. To ami etia olop emphasize kuribole mon thaka to future generation bi ekta ahi ase to. Moikhan moria piche te bacha khan aru grandchildren khan bi ahibo. Eneka thakile nohobo koina ami etu, it's not a protest actually. It is a crusade. Crusade for the younger generation. Etu jai ase. Etia ki practice hoi ase ki last year, no, 2021 November te kunuba candidate supporter khan to bosti te ghor bi bhangai di kena beraise to. Etu to nohobo to koina taikhan FIR lodge kurise. Aru council pura FIR immediate withdraw kuribi kuli koa likhise to. Is it possible? FIR mane when you are aggrieved, you have to report to the police. Aru Village Council Act te bi eneka likha ase ki kunuba unnatural death, moikhan bosti mora nishina murder case, hoile bi kunuba unwanted, against the tradition, against the law jai ase koile, they have to report it to authority, police. Etu bi kura nai. To ki choli ase? Moikhan bosti alag nohobo. Aru ki jane? Khali moi la bosti nohoi, dusra bosti bi cholai thakibo pare. Particularly our area tu Miao ase. To etu bishi cholai ase ki, something should change. At least slowly. To koi kena moi campaign kura ase de. Etu pra ami koi ase ki council khan hoile bi, kon hoile bi responsible lobo lage for the advancement of society. Etu bi bhabi ase. To very good. Apni khan ahi kena etu uthia tu moi tu khushi paise ki ami ghor te etu ase, etu ase koi thakile bi nohobo. Manu khan bi janibo dibe. Kunuba tu ekdum asurit lagibo, aho, enuka bi hoi ase na ki bi thakibo pare. To saisele ami actually February 11 te bosti punchise to. Ekila nahibi koise, eni jaise ami. Why not? My own village. Tu jaise, boise. Ja loge loge hala kuri ase, ki ami jabi koa. Tu last te ami ahe, manu candidate nisna moi bi bosti te declaration dibo koina jaise. Likhise council logo. Give me a place and time. 17 te dibi. Ami to 15 te likhise de. 15th of February. To 16 morning te council member khan, taikhan 14 jon te sign kuri kena moi declaration to moi khan time nai, allow nai. One. Number two, tui thakile bosti te hala ula hoi ase, tui bosti pra hulai jabi. Koise to. Is it like that? Ami hula nai de. So, 16 te to ase, 18 te moi declaration jaise, dusra bosti chutu ekta. Ahi kena thaka time te taikhan manu bishi aise de. So, moi bosti pra jabi koise. Kun kun ase tu naam bi likhibo na, ami FIR dise to. 10. 10 jon disile. 10 jon te 21 rati 22 te manu ekta morai dise, Imkong Chiba. Taila case te duijon tu etia judicial custody te humai kena ase. Sabi, out of eight, chuijon tu government servant ase to. Moi ki kitab liha to. Jabardasti, kiman hala kuri ase. They cannot deny that. And I think they also admitted. To moi etu asti asti saisile, ai, bacha khan he ase, ai, uncle, etu tu koile hobo na ki, koina thaka tu kun bi aha nai. So, ami FIR file kura toh register bi nokura na thakise, Mokokchung police khan bi, there is a caution there. May 17 te he, after 3 months. Why? Law is different. I've told SDPO Mokokchung, police, ke, you register it now. Koina register kurise after 3 months. Thik hai, etu jai ase, aste aste. Ki hobo? Law te kun right ase, kun wrong ase, etu toh aste ulai jabo. That will be taken care by itself. Etu sai ase. To ami etu sob chari kena 16 hobe, ki hobe, June 30 te moi ke bosti para khedai dia toh hoile customary law hisab para khedai ase koise. Customary law bi bosti para, actually under the Village and Area Council Act, only 500 rupees fine. If at all I committed some crime or mistake, whatever. Hoile bi, for my whole life, kiman sal thakibo pora ase, I don't know. But then that speaks a lot. That is very unfair. And I know they cannot win it because the system will follow. Eneka sai ase, ami etu case di thaka toh sai ase ki kiman din ki ki kot kot te jabo sabo moi. To enekai ase. Thank you, sir. Etu thakise Chalu Kamba Ao, kun ekjon renowned person ase Mokokchung district laga. Besibhag manu tai ke jane aru tai laga mon laga bhabana aji Hornbill TV te share kuri ase. Aru piche te ki hobo, eneka ki status jabo, etu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Thank you for watching Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Mokokchung.